Ya lu, bingung gue emang zaman sekarang. Bini emang banyak banget tuntutannya, pengen inilah, pengen itulah. Het dah. Jadi kita sampai kemeresan rasanya hati ini, pengen banget kita ngebahagiain dia, pengen banget manja-manjain dia. Tapi mau gimana lagi? Ada temen datang kemari, bini gue mau begini. Ada temen datang ke sini, bini gue mau begitu. Ada lagi saudara gue datang kemari, bini gue begono. Buset deh lo, tentang bini, ngomong-ngomong tentang bini begini nih bocah. Dengerin nih gue ngomong. Ngomong apa ya? Masalah tentang bini, ngomong-ngomong kalau nyari bini nih kayak begini. Nih, yang namanya bini mah bocah, ya kan, kalau lu mau nyari bini, lu lihat dulu modelnya. Lu lihat dulu yang namanya jingsekannya. Lu lihat dulu yang namanya pengawakannya. Jangan kayak gua. Buset deh lu. Coba bayangin aja. Cuma sendal putus aja ini kotor ngomong sama laki. Coba bayangin tuh jadi bini. Aduh, ilah. Gimana kagak mau repot, laki tibang ladang kuli. Laki tibang ladang ngasag. Laki tibang ladang ke sawah. Laki cuman dagang gorengan. Kuatan kagak ngerasain bini yang namanya laki kayak gimana. Waduh, ilah. Pokoknya nih gue bilangin sama lu orang nih ya, kalau nyari bini mah nih jangan yang bibirnya tebel. Salah. Kalau bini mah nyari bini yang bibirnya tebel. Jangan nyari bini yang bibirnya tipis. Nih, kalau bini bibirnya tebel, itu dia mau ngomong ge susah, mau ngecaprak ge susah, mau ngomelin kita ge susah karena berat sama bibir. Tuh, bocah, begitu emang. Kalau yang namanya bini mah, ya kan, banyak banget kemauannya, banyak banget permintaannya. Nah, lo sebagai lelaki nih kudu yang namanya itu banggain bini, kudu yang namanya itu hargain bini, kudu yang namanya tuh bini lu manja-manjain biar kagak ngecaprak aja. Coba kalau ngecaprak aja di rumah, buset deh lu lah, keder kita rasanya. Balik apa kagak disediain kopi, balik ngebuka bakul nasi, buset deh lu, isinya cuma nasi doang. Coba itu makan sama garam. Nih bocah, gua kasih tahu nih sama Dua lu ya. bangka. Gua kasih tahu nih sama lu ya. Kalau nyari bini itu yang bibirnya tebel. Jangan sekali-kali nyari bini yang bibirnya tipis. Kenapa? Nih, Sindir, aing sindir. Kalau nyari bini yang bibirnya tebel, itu dia mau ngomong ge susah, mau ngecaprak ge susah, mau ngomelin kita ge susah karena berat sama bibir. Tapi kalau punya bini yang bibirnya tipis, asal kuat aja kuping lo. Buset deh lo, keluar kuping kiri, keluar kuping kanan, dia mah ngecaprak aja, nggak punya beras ngomong, nggak punya duit ngomong, nggak punya kecantikan ngomong, kagak punya yang namanya baju baru ngomong. Itu perempuan sampai sendalnya juga putus kotor ngomong sama bini. Makanya dah lo, tuh lo pilih bini lu tuh yang kayak gimana. Noh, coba ke sono lu lihat model-modelnya. No. Mitos. Ya kan? Nah, itu saran dari gua. Kalau bisa tinggal lu dengerin mana yang bagus, mana yang bener, mana yang kagak, jangan lu ikutin. Gua mau cuma ngebilangin doang. Karena apa? Itulah seorang bini serba kekurangan. Dikasih lebih kurang juga, dikasih lebih, dikasih kurang, kurang juga. Pokoknya mah serba kurang dah. Yang penting barang lu gede. Kalau gede, buset deh lo, bini udah nggak bakalan pakai menghindar dari kita. Udah ya, cuman ini aja ya pesan dari gua ya. Tuh yang namanya bini mah, lu harus tahu ciri khasnya, ya kan, lu harus tahu kepengenannya, keinginannya. Dan udah ah, gua ngecaprak mulu nih. Cuman ini aja dari gua, pesan dari gua ya. Moga bisa bermanfaat dan bisa terhibur nih sama gua. Udah ya, gua tutup aja nih. Udah siang-siang begini nih, mana belum makan, gua lapar nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, share, dan jangan di share. Like, comment, subscribe-nya di channel Adek Gagal Tenar. Salam.